Mae Cyngor Gwynedd wedi gosod blaenoriaethau fel rhan o'i gynllun ar gyfer y 5 mlynedd nesaf. Bwriad un o'r rhain, Gwynedd Lewyrchus, ydy sicrhau ein bod ni'n cryfhau'r economi a chefnogi trigolion Gwynedd i ennill cyflogaeth teilwng. Mae hyn yn golygu ein bod yn gweithio i sicrhau swyddi o safon yn y sir, am bod ni'n rhoi gefnogaeth i helpu i busnesau ffynnu. Da ni hefyd am sicrhau fod canol ein trefi yn lefydd bywiog sydd yn llawn bwrlwm a bod ganddo ni gymunedau cryf. Mae'n bwysig i ni hefyd fod twristiaeth yn yr ardal yn gynaladwy a bod cymunedau Gwynedd yn elwa ohono fo. Mwyn cyrraedd ein uchelgais, mae ganddo ni 4 prosiect gwahanol. Adfywio cymunedau a chanol trefi. Fel mae pawb yn wybod, mae'r stryd fawr traddodiadol yn newid, ac mewn ymateb mi fyddwn ni'n paratoi cynlluniau adfywio. Da ni am hyrwyddo ein diwylliant a chreu economi ymweld gynaladwy, fel bod trigolion Gwynedd yn cael budd o dwristiaeth. Mae'n bwysig ei bod ni'n creu amgylchiadau gorau posib i busnesau ffynnu, a bod ni'n cefnogi pobl Gwynedd i fewn i waith. Felly byddwn ni'n helpu cwmnïau efo pethau fel datblygu cyngor newydd, cael mynediad i farchnadoedd newydd a gwneud defnydd gwell o dechnoleg. Prosiect arall ydy cadw'r bydd yn lleol. Mae'r cyngor yn prynu llawer o nwyddau a gwasanaethau gwahanol, a rydyn ni'n awyddus i weld busnesau lleol yn cystadlu ac yn ennill y cytudebau yma, fel bod gymaint a phosib o wariant y cyngor yn aros yn lleol. Cadwch olwg am fwy o wybodaeth a fideos am ein blaenoriaethau ar gyfryngau cymdeithasol y cyngor.